Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт тӑрри юсавсӑр пулнӑран ҫумӑр аннӑ, юр кӗнӗ. Тинех Шупашкар районӗнчи Пархикасси ялӗнчи клубра юсав пырать. Шупашкара Стрижи пилотсен ушкӑнӗ вӗҫсе килчӗ. Кун пирки хулара пурӑнакан кашни ҫынна пӗлтерчӗҫ вӗсем. Паян православи тӗнне ӗненекенсем пыл сӑпасне уявлаҫҫӗ. Ҫӗр ҫийӗн 200 метр ҫӳллӗшӗнче пӗр сехетре 800 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа. Хула кунӗнче Стрижи пилотсен ушкӑнӗ хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартӗ. Паян вӗсене Шупашкарти аэропортра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Стрижи ушкӑн пилочӗсем Шупашкар халӑхне хула тавра пӗр ҫаврӑм туса сывлӑх сунчӗҫ. Чи ӑста пилотсен ҫак ушкӑнӗ 23 ҫул каялла Кубинка авиабазӑра йӗркеленнӗ. Стрижи ушкӑн пирӗн патра пӗрремӗш хут. Ҫак программӑна вара кӑҫалтан кӑтартма пуҫланӑ. Унта ҫӗнӗ элементсем те пур. Пирамида, ҫӑлтӑр, хӗрес, МиГ-29 истребительсемпе вӗсем пӗчченшерӗн тата ушкӑнпа тӗрлӗ кӳлепесем тӑвӗҫ. Шупашкар сывлӑшран ҫав тери хитре, терӗҫ пилотсем самолетсенчен аннӑ-анман. Пурӗ пирӗн пата 11 пилот килнӗ. Тӗп программӑна вырсарникун ҫеҫ мар, шӑматкун та курма май пулӗ. Ун чухне тӗп репетици иртӗ. Шкул ачисем валли вара экскурсисемпе тӗлпулусем пулӗҫ. Кашни кунах вӗсене аэропорта автобуссемпе илсе килӗҫ. Пилотсем хӑйсен профессийӗ пирки каласа парӗҫ, летчика ӑҫта вӗренме май пуррине пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе улттӑмӗш хут халӑх хисепӗ конкурс иртет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан унта хутшӑнакансен икӗ хут нумайрах. Вӗсен йышӗ 115-е ҫитнӗ. Халӑх хисепне тивӗҫнӗ ҫынсене 12 номинацире чысларӗҫ. Ҫак кӳлепесем Шупашкарта пурӑнакансен мухтавӗн палли. Халӑх хисепӗ конкурсра предприятисене, общество пӗрлешӗвӗсене, хула пурнӑҫне улӑштарассишӗн тӑрӑшакан ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чунпа ватӑлман ветерансем, чӑн-чӑн хуҫа, канӑҫсӑр чӗре, тӑван ҫӑлкуҫсем, пуласлӑха паян тӑватпӑр тата ытти номинацире виҫшер ҫӗнтерӳҫе палӑртаҫҫӗ. Уй-хир вӑрманта улӑх пуҫ тулли тулӑх, саркаланса юхать мӑн Атӑл. Илемлӗ чӑваш ҫӗрӗ, чӑваш хӗрӗ, чӑвашсене савса юрлатӑп. Мухтав сана, мухтав, тӑван халӑхӑма тав. Мухтав сана, мухтав, чӑвашсене чыслав. Ҫулталӑк ҫынни ята илме Алексей Васильев тивӗҫнӗ. Вӑл Шупашкарти тӑваттӑмӗш пушар чаҫӗн караул пуҫлӑхӗнче тӑрӑшать. Юратнӑ ӗҫре вунӑ ҫул вӑй хурать. Кӑҫал тӑватӑ ачана пушартан ҫӑлнӑ. Йӑсӑрланса тухакан тӗтӗмрен хӑрамасӑр ытти ҫынсене те вутран хӑтарнӑ. Ҫавнашкал ырӑ чунлӑ, пысӑк чӗреллӗ пулма хӑнӑхтарнӑшӑн чи малтан ашшӗпе амӑшне, ӗҫтешӗсене тав тӑвать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтаракан ҫӑлтӑрпа иртекен зарядка Шупашкар пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Оксана Вербина пуҫарӑвне те халӑх хисепӗпе палӑртрӗҫ. Пурне те кӑҫалхи зарядкӑна та хутшӑнма чӗнчӗҫ. Шӑпчӑк чӗпписем хора Сочири хӗллехи Олимпиадӑна уҫнӑ ҫӗре Пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑчасен хорне кӗме тивӗҫнӗшӗн чысларӗҫ. Оксана Егорова Шупашкарти Элкер урамӗнчи 28-мӗш ҫурт таврашне виҫҫӗмӗш ҫул чечексемпе илемлетет. Эпир ҫак ҫурта куҫнӑ хыҫҫӑн питӗ чыссӑрччӗ. Бутылкӑсем, хутсем, конфет хучӗсем выртатчӗҫ. Эпир гаражев турӑмӑр ӗнтӗ кӑштах. Кашни кун тастапӑр. Дворник ирхине тастат, кун вӑхӑчӗнче хамӑр та тастапӑр. Нумай тӗрлӗ чечексем илетпӗр пасарта вӗсене. Кӑҫал ҫӗнтерейменнисем тепӗр виҫӗ ҫултан ҫак конкурса хутшӑнаяҫҫӗ. Ыттисем вара тепӗр ҫул хӑйсен телей кайӑкне тытма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Чӑваш Ене Кӑркӑс Республикин Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Болот Жунусов килсе ҫитрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Кӑркӑс Республикин элчи Шупашкарти икӗ предприятире пулса курнӑ. Пӗринчен таварсем унӑн тӑван ҫӗршывне каяҫҫӗ ӗнтӗ. Тепринпе те вӑл кабельсем кӑларассипе ӗҫлет. Кӑркӑс Республикинчи энергипе тивӗҫтерекен компанисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ малашне экономика ҫыхӑнӑвӗсем ҫеҫ мар, культура шайӗнче те хутшӑнусем йӗркелемелли пирки каларӗ. Ача сачӗсене, шкулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле. Пулӑшу службисене чӗнме ятарлӑ кнопкӑсем тата видеосӑнав хатӗрӗсем пулмалла. Кун пирки паян терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Вӗрентӳ учрежденисене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме кӑҫал 80 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пур пӗлӳ ҫуртне те хӑйпе хӑй ӗҫлесе каякан пушар сигнализацийӗ лартнӑ. Пур ҫӗрте тенӗ пекех милицие чӗнмелли кнопкӑсем пур. Хӑш-пӗр ача сачӗсемпе шкулсене хурал организацийӗ сыхлать. Пӗлӳ паракан учрежденисене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе те пӗрре мар ҫеҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Шел те, пуринче те ҫитменлӗхсем пуррине тупса палӑртнӑ. Паян-ыран вӗсене татса парса шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне йышӑнмалла. Велосипедпа пыракан карта ҫумне тӑрӑнса вилнӗ. Ҫак инкек Улатӑрта пулнӑ. 30 ҫулти арҫын виллине сад тӑкӑрлӑкӗнче пурӑнакансем паян тупнӑ. Кун пирки пире телефонпа следстви комитетӗнчен пӗлтереҫҫӗ. Вӑл ултӑ сехетри велосипедпа ҫӳресе пынӑ май тимӗрленӗ пӳрт умӗнчи пахча ҫине килсе тӑрӑннӑ. Велосипедран персе аннӑ май хытӑ аманнӑ, сылтӑм аллине тимӗр решеткепе чӗртернӗ. Ҫавӑнтах вилсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра следстви ку тӗслӗхе тишкерет. 30 ҫулти арҫын ҫак пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру сиксе тухсан питӗ нумай юн ҫухатни паллӑ. Ҫавӑн пекех вӑл ӳсӗр пулнине те следстви палӑртнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкӑн та витӗмӗ пулнӑ. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ арҫын тӗлӗшпе судпа медицина экспертизи ирттерсе сӑлтавӗсене уҫӑмлатӗҫ. Велосипедпа ҫӳрекенсем ҫуран ҫӳрекенсене таптани е хӑйсем инкеке лекнӗ тӗслӗхсем кӑҫал нумайланнӑ. Кун пирки Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтерет. Аварисем тата вӗсен шутне чакармалли майсем пирки паян тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов каласа парӗ. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫурла уйӑхӗ уявсемпе пуян. Паян пыл сӑпасӗ. Республикӑри мӗн пур чиркӳре ҫак ятпа кӗлӗ вулаҫҫӗ, ҫӗнӗ пыла Турӑ шывӗ сапса сӑваплаҫҫӗ. 1164 ҫулта вырӑссен Владимир княҫӗ Андрей Боголюбский Атӑлҫи Пӑлхара тапӑннӑ. Ҫак кун вӗсенчен питӗ нумай пыл туртса илнӗ. Чиркӳ ҫыннисем кӑна Турӑ пил пани тенӗ. Пачӑшкӑсем пыл кунӗ пыллӑ сӑпас тесе асӑна пуҫланӑ. Чиркӳ календарӗпе пыл сӑпасӗ яланах пӗр кунта, ҫурла уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче килет. Авалрах пыл сӑпасӗнче ҫук ҫыннӑн та пыл ҫимелле тенӗ. Ҫак кун чиркӳсенче ҫӗнӗ пыла сӑваплаҫҫӗ. Ӗлӗкрех хуласенче сӑпас ярмӑркки те ирттернӗ. Ҫынсем чи техӗмлӗ пыла суйласа тутанса пӑхнӑ, килӗшнине туянма пултарнӑ. Уяв ячӗпе пурте пӗрле пуҫтарӑнса вӑййа тухнӑ. Ҫак уявпа пӗрлех православири чи кӗске Успени типпи пуҫланать. Вӑл икӗ эрне пырать. Чиркӳ ҫыннисем типпе ҫирӗп пӑхӑнма хушаҫҫӗ. Аш-какай, сӗт-ҫу ҫиме юрамасть пулин те пыл ҫиме юрать. Успени типпи вӑхӑтӗнче пахча ҫимӗҫ пулса ҫитнӗрен ӑна тытма ҫӑмӑлрах. Ҫавӑн пекех Успени типпин пӗрремӗш кунӗнче шыва та сӑваплаҫҫӗ. Ҫак шывпа чирлӗ ҫынна ҫусан вӑл хӑвӑртрах сывалать теҫҫӗ. Пархикасси ялӗнчи клуб 30 ҫул юсав курман. Апла пулин те кунта ҫын татӑлмасть. Икӗ ансамбль ӗҫлет кунта. Халӗ вара клуба юсасан пултарулӑха аталантарма тата та ытларах май пулӗ. Шупашкар районӗнчи Пархикасси клубне 1982 ҫулта хута янӑ. Ҫавӑнтанпа кунта пӗрре те юсав пулман. Халӗ акӑ тӑррине улӑштарнӑ тата пластик кантӑксем лартнӑ. Тинех ҫумӑр анмӗ кунта. Юсав валли 700 пин республика уйӑрнӑ, 300 пинӗ вырӑнти бюджетран. Малалла ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта косметический ремонт шалта тумалла, потому что ҫак клубе пирӗн вӑл 30 ҫул уже ларать. 30 ҫул хушшинче индивидуальное отопление куҫнӑ. Клуб ҫӗнеличчен те пӗрре те пушӑ ларман. Кунта Савӑнӑҫ тата Савӑнӑҫлӑ чӗнтӗр ансамбле ҫӳрекенсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Эпир кӑҫал фольклорный ансамбльпа пӗрремӗш вырӑн республикӑра йышӑнса. Пирӗн халь клубра ремонт хыҫҫӑн питӗ лайӑх. Клубра мана питӗ килӗшет. Ремонт тунӑ хыҫҫӑн Кунта питӗ лайӑх. Клуб ҫуртӗнче вулавӑш та вырнаҫнӑ. Кунта ачасем тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Халь уроксем хыҫҫӑн вӑрах ларса кӗнеке вулама та пултарӗҫ. Чӳречесенчен вӗрсе ӑшша хӑваласа кӑлармӗ. Ял ҫыннисем ҫӗнелнӗ клуб уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Васильева, Сергей Рябчиков. Вӗсен куҫӗ умӗнче ҫуртсем сирпӗннӗ, ним айӑпсӑр ҫынсем пуҫне хунӑ. Украинӑран тарса килнӗ ачасене ҫак хӑрушӑ самантсене манма пулӑшас тӗллевпе паян ККДУ ача-пӑча центрӗнче пысӑк уяв йӗркелерӗҫ. Завели свои моторчики. Дрынь-дынь-дынь-дынь-дынь. Ҫак ачасем Чӑваш Енре ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Пӗрисемшӗн Шупашкар вӑхӑтлӑха, теприсемшӗн вара яланлӑхах тӑван хула, тӑван кил. Ачасем пӗр-пӗринпе паллашнӑранпа вӑхӑт нумай та иртмен-ха. Анчах та вӗсем туслашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасене тӑван ене таврӑнасси хӑратать. Кунти халӑх килӗшет вӗсене. Чӑвашсем ӑшӑ та тарават кӑмӑллӑ теҫҫӗ пӗчӗкскерсем. Чылайӑшӗн ашшӗ-амӑшне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Халӗ вӗсем хваттер тара тытма та пултараҫҫӗ. Юлия Настратинӑшӑн халӗ кашни кун уяв тесен те юрать. Тӑван ҫӗршывӗнче вӑл шахтӑра секретарь пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ вара кану центрӗнче администраторта ӗҫлет. Паян ачасене пысӑк уяв йӗркелесе паракан кнопочкӑпа витаминка пӗчӗкскерсен кӑмӑлне ҫӗклеме, илӗртӳллӗ те ӑшӑ кӑмӑл парнелеме пултарчӗҫех. Ачасене пылак апат-ҫимӗҫпе те сӑйларӗҫ. Пӗрисем хӑйсем пурӑнакан ҫурт таврашӗнче чечексем лартаҫҫӗ, теприсем ҫуркунне субботник ирттереҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара урамра нихӑҫан та ҫӳплемеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем пурте тӑван хулана, яла юратнине, хисепленине пӗлтереҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Николай Емельянов акӑ илемсӗр те сӑрӑ стенасене хӑйӗн ӳкерчӗкӗсемпе чӗрӗлӗх кӗртет. Ҫу пуҫламӑшӗнче ку тавралӑх илемне пӑсакан трансформатор будки ҫеҫ пулнӑ. Халӗ вара уҫӑ сывлӑшри галерея. Будкӑн икӗ енне Николай Емельянов ҫу пуҫламӑшӗнче граффити мелӗпе икӗ картина тунӑ. Пӗр енче кӳлӗ, тепӗр енче тинӗс хӗрринчи хӗвел анӑҫ. Николай Емельянов граффитипе 10 ҫул каялла кӑсӑкланма пуҫланӑ. Анчах ҫак тӗсе килӗштерекен ытти художниксем пек саспаллисемпе эрешсем тума юратмасть вӑл. Ҫут ҫанталӑкри пулӑмсене сӑнлама килӗштерет. Чи малтанах ҫурта компьютер программине вырнаҫтарса ӳкерчӗкӗн электрон тӗслӗхне тӑвать. Анчах стена ҫинче вӑл чылай илемлӗрех пулать-мӗн. Тӗп тӗллев – хура, илемсӗр вырӑнсене хупласси, тет Николай. Унсӑр пуҫне хӑй картинисемпе художник ҫынсене ырӑрах пулма чӗнсе калать. Кадыков урамӗнчи ҫак картинӑна ҫулталӑк каялла тунӑ. Шухӑшӗ урамра ӳсӗрсем нумай пулнӑран ҫуралнӑ. Ӳкерчӗке ашкӑнчӑксем пӑсма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ, вӗсемпе те хӑйне май кӗрешет ӳнерҫӗ, ҫине-ҫинех ҫӗнетет. Николай Емельянов граффити шкулне уҫма ӗмӗтленет. Ун чухне хулари таса мар стенасене, илемсӗр ҫуртсене пурне те ҫӗнетме пулӗччӗ тет. Хальлӗхе ҫак ӗҫе вӑл канмалли кунсенче тата каҫхине, тӗп ӗҫӗнчен пушансан пурнӑҫлать. 201-мӗш ача садӗнчи пӗр пӳлӗмри стена ҫинче тепӗр пилӗк-ултӑ сехетрен ҫулсемпе машинӑсем чупма пуҫлӗҫ. Шӑпӑрлансем кунта ҫул-йӗр правилисене вӗренӗҫ. Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.